Jadi dia bergerak dua roda. Untuk H4 kita tes, kita injak kopling lebih bagusnya. Nah, tampilannya akan seperti itu. Ini masuk di 4H. 4H, jadi dia 4 roda berkecepatan tinggi. Kita tes. Belakang mutar, yang depan mutar. Kita coba di 4L, kita agak tekan ya, tekan, dan 4 low nya nyala, diam dia. Kita coba masukkan gigi satu. Pelan dia ya, nyalakan. Normal. Dan jika mau untuk lock diferensialnya, jadi empat-empatnya dia yang gardan depan itu ngelok, jadi tetap mutar terus. Kita pencet ini. Jika kita lock diferensialnya, ABS nya nggak berfungsi, dan tombol apa yang merah ini dia nyala, dia ngelok. Jadi udah empat-empatnya berputar ya. Kita nolkan dulu. Kita kembalikan ke H4. Nah, ada bunyi cetak gitu, dia masuk. Kita kedua. Nah, tampilannya jadi seperti ini. Ini normal ya. Jadi berhasil. Masalahnya di modul transfer yang belakang. Timingnya yang masalah kemarin. Oke, terima kasih. Silahkan subscribe biar lebih bermanfaat, dan share. Thank you guys.